ГъалгъатӀиссар МахӀачкъала. Студиялувун микрофондалу чӀатӀиаланнас эфирданив бурана Издак Мамаева. Режиссернал пультра чӀябур Светлана Сейдусейнова. Буслий бур цӀусса хабар ду. ЦӀалакк хъуттӀану мивабу муния. Дагъустай Республикалул бакӀчинал гьурттушинна дунни Аьрасатанал Президент Владимир Путиннун тӀайла дурксса Паччалугърал Советрал заседание лий. Мукьра шяраву баян бувну бур террористдал бухлаган булалисса спецоперация. Дуниялал хабар ду. Утти вай миву теманнуй гьартарсан бусанну. Вай гьантрай Пятигорскалив тӀайла дурксса ухсаннил Кавказрал агьалийна чӀан информация биян бай яргъунил ассоциациялул управлениялул заседаниели кьамул бунни 12 пунктрай сакин хьусса устав. Мунин бувну ассоциациялул управлениялувун бухлахъими бувчӀавантӀий бур ххюра шинай цал. Ми бунгу буххавантӀий бур арула инсан ухсаннил Кавказрал личӀил-чӀисса региондайсса. МукӀунна ххал дирхьунни цаппарашаллу дулантӀисса проект ругу. Миннув яла агьам мурдия хъун дяъвилуву ххувхьун 80 шин шаврин хас дурсса. Ассоциациялул исполнительный директор Ражаб Мусаевлул бувсунни, ина журналистратӀисса цӀанилусса проектрая вачӀурчӀав дунни, микку ххувхьуминнансса бахшишну хъалантӀишиву личӀил-чӀисса региондайсса хьхьичӀунсса агьалийна чӀан информация биян бай идаратӀисса стажировка. МукӀунма бувсунни, ассоциациялул гьурттушинна дулантӀишиву хъунисса проектрдава мартрай дайдихьла хьхьишиву региондал бакӀчийтурашалсса интервьютӀисса проект. Цалчинсса хъамиличу ханахъиссар Ставрополал крайрал губернатор Владимир Владимиров. Апрелданай тӀурчча ассоциациялул управлениялул шарикдал бучӀантӀисса жула республикалин Дербент шагьрулул 2000 шин шаврил юбилейринсса хӀадуршинна ккакканва миккура ассоциация сакин дуну шин шавугу барччатантӀиссар. Дагъустай Республикалул Халкьунал Мажлисрал Президиумлал заседаниели ккаккан бунни иргилийсса зувилий арилчинсса сессияли ххал бигьнисса масалар ду. Совещание дачин дурну ия Дагъустай Республикалул Халкьунал Мажлисрал спикер Хизри Шихсаидов, микку гьурттушинна дуллай бия Дагъустай Республикалул бакӀчинал ва хӀукуматрал администрациялул вакилтал, министртал ва ведомствардал кайлувчитал. Мировой судьятал битаврил масалалул хӀакъирву бувсунни Дагъустай Республикалул Халкьунал Мажлисрал законну кьамул даврил ва паччалугъ даврисса бай комитетрал кайлувчи Фикрет Ражабовлул. МукӀунма ххал бигьнтӀисса масалану хъанахъисса Дагъустаннай инсаннал ихтиярда дурччай уполномоченный Уммупазил Умаровал бувсунни, сессиялин доклад бачӀинтӀишиву цинюппагу депутаттурайх. Счётный палаталул отчётрал хӀакъирву бувсунни Билал Жягьпаровлул. МукӀунма ххал бивхьунни цаппара законнаву дурсса дахханаши вуртту кьамул даврил масалагу. Дагъустай Республикалул Халкьунал Мажлисрал иргилийсса зувилий арилчинсса сессия тӀайла буккантӀий бур февралданул 26-нний. Мерсса шшинтӀисса программалин бувну республикалул раххрал муниципал сакин шинарда, яни Лавашшиял, Сулейман-Стальскаллал, Хъунзахъиял, Къарабудахкентуллал, Къизлярдал ва Хасавюртуллал районнай дурну дур шин мярцӀдайсса сооруженияр ду. Миннув кумак бантӀий бур республикали яла пар хъанахъисса миллионнал ярххи шаласса агьали шиналшаллу бан. Му бакъассагу къуртал бувну бур миятлий МахӀачкъалатӀисса 1,353 кубометра шинал дияндайсса шинахуллу. Дагъустаннал оператив штабрал хӀукмулин бувну Къизилюртулал райондалисса Султаннанги-Юрт, Нечаевка, Киров аул, Чунта аултӀисса шяраваллаву баян бувну бур терроризмалин къаршисса хасса операция. 9 сят 45 минут хьусса чӀумуя вай мукьрагу шяраву баян бувну буссар терроризмалин къаршисса операциялул тагьар. ЧӀурчӀав дунни ДагъустантӀисса республикалул информациялул агентстволул Дагъустаннал оператив штабрал. Дагъустаннал шяравилий хозяйстволул кьайкьуй ита дакьулти хӀадурхъанай бур интнил къурнил давурттин. ЧӀал бахъа бугьулантӀий бур интула чӀа. Дагъустай Республикалул шяравилий хозяйстволул министерстволул чӀурчӀав даврин бувну, аьмна дугьантӀий дур 691 000 гектар интуссаннул. Хаснула чӀал дугьантӀий дур 1560 гектар. Няхъа 12 206 гектарданийх. Хъалул дугьантӀий дур 2693 гектар. Шагьнанла чӀал 21 566 гектар. Пиринжул 18 680 гектар. Хъуьрул 16 гектар. Семечка 1363 гектар. 21 612 гектар нушул. Бахчалун дикӀантӀий дур 86 гектар. Гъай куну дур 69 664 гектар къурнил. Инту бугьай аьмну аьркинну бур 360 тонна гьаннарал. Цалсса хӀадурну дур 41 000 тонна гьаннарал. СултӀиссаннул дурхьуну дур 82 618 гектар къалмул. Гьашинусса инту республикали гьану бизантӀиссар 672 гектарданийх багъру бугьаврил. Ва шинаву аьмну дугьантӀиссар 1600 гектар багъирдал. Дагъусттан Республикалу БакӀчи Рамазан Абдулатипов гьуртту хьунни Аьрасатнал Паччалукьрал Советрал Президиумрал заседанияли. Аьрасатнал Президент Владимир Путиннул ккаядув шиннаралу ххал бив хьунни регионнал бюджет цӀакьбаврил, регионнайсса буржул лагьбансса чарану лякъаврил масалартту. Аьрасатнал Паччалукьрал Советрал Президиумрал заседанияли гьуртту хьунни Президиумрал шариктар, Федерациялул субъектирдал ккаялув читал, Паччалукьрал Советрал консультациялул комиссиялул шариктал. Повесткалийсса масаларттал агьамшивриягу бувцунни Аьрасатнал Федерациялул Президент Владимир Путиннул чӀурчӀав дунни цинуьппа куннай кувбав кьуну анаварну зунар ккиншиври. Владимир Путиннул бувцунни Аьрасатнал хӀукумат вилаятрал экономика ва багьу-бизу хьхьичӀумайбаври хазай душиву ва регионнайсса плангу хӀадурну душиву. Хъуннасса къулакъ дикӀанар ккинсса регионнайсса сурсатру ххалгу дурну кьимат бищаврих, регионну хьхьичӀумай хъитчиндаврил ххулу личӀайбаврих, виваллил луртай мунпатбуну ишладаврих. Игорь Иванович Шувалов бакӀчисса хӀукуматрай бувсса майишат хьхьичӀумайбаврил ва интеграциялул комиссия дяхӀявидуну бикӀанар ккинссар Федерациялул субъектирдаллъал. КӀантту-кӀанттурдайсса тарххуйну кӀурну дикӀанар ккинссар кризисрин къаршину дуллансса даврту ккаккандурну дикӀанар ккинссар. Мукунма майишат хьхьичӀумайбаврил ва интеграциялул комиссиялбун кьамулбувну бикӀанар ккинссар губернатортурал корпусрал вакиттал увкунни Владимир Путиннул. Владимир Путиннул чӀурчӀав дунни регионну финансирттал яни аьрсул шалу дурил масала сайлал агьаммал бушиври ва тавакъкъув бунни сурсатру мунпатбахъасса иширттан харж къадуллай ядуллан аьркиншиври. Майишат, багьу-бизу хьхьичӀумайбаврил приоритет ккаккандулалсса чӀума шайсса хӀарчатбанар ккинссар Законодательстволул Собраниялущал, политикалул партиярдаллъал, жамятрал сакиншиннартталлъал ва укунмасса инсантурашал дяхӀявидуну бикӀан увкунни вилаятрал бакӀчинал. Хъирив повесткалийсса масалартту ххал бив хьунни нузрул авкьуну. Дагъусттан Республикалул майишат хьхьичӀумайбаврил министерстволи тӀайла дурккусса коллегиялул заседанияли ляркӀсса шинал дурсса даврил хӀасиллу дунни, микку гьуртту хьунни Дагъусттан Республикалул биттурбай властрал органнал вакилтал, министерстволул структурардал подразделениярттал ккалув читал, муниципал сакиншиннардал вакилтал ва ведомстволул зузалта. ЛяркӀсса шинал дурмунния ва нани муршинаву дантӀимунния ихтилат бунни Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал вице-премьер, Дагъусттан Республикалул майишат хьхьичӀумайбаврил министр Раютдин Юсуповлул. 2016 шинал ми хӀасил лах буругун дукӀусса ккаккияртту хьхьичӀунсса дур. Раютдин Юсуповлул бусаврин бунумунил сабабгу хъанай дур хӀукуматрал ва шагьрулул округирттал ва муниципал районнал дянивсса дяхӀява. Мукунсса кьутӀирду даврину кӀул хъанахъиссар гьарицагу муниципал сакиншиннара республикалул майишат хьхьичӀумайбан дурсса даву. Мукуннасса кьутӀирду данар ккинссар муниципал районнал ва шагьрулул округирттал хъунисса предприятиярдаллъагу. Раютдин Юсуповлул хасну ихтилат бунни Аьрасатнал Федерациялул хӀукуматра жула республикалул чурухъунмай бувсса хӀукмулиягу. ДакӀнин бутан 2016 шинал декабрьдани Аьрасатнал Федерациялул хӀукуматра кьамулбувссия Дагъусттан Республикалул майишат хьхьичӀумайбан дуллансса давртта ятӀисса хӀукму. ЦӀанасса чӀумал му хӀукмулин бунни Аьрасатнал Кавказрал министерстволул ва федерал биттурбай властрал органнал цачӀуну сакиндурну дур дуллансса даврттал ххуллул карта. Му бахъассагу республикали Дагъусттан Республикалул бакӀчинал хӀукмулин буну сакинбуну буссар Дагъусттан Республикалул хӀукуматра председатель Абдусамад ХӀамидовлул ккаялув шиннаралусса кризисрин къаршисса комиссия. Дурсса даврил хӀасиллуну хъанахъиссар паччалукьрал недвижимострал, яни хъуслил кадастралувун 6366 участокру ласаву. 262 хъатри ласаву. Ххал бигьавурттайн буну ялун личиндурну дур 3260 диркӀсса 124 субъектру. 15642 субъект сияхӀрал ларсун дур. Миннуйну республикалул бюджетраву ларсун дур 1 миллиард ва 600 миллион къуруш аьрцул, яни налогра. ЛяркӀсса шинал бувссар 62 багьу-бизулул объектру, 185 объект кӀулшив дулаврил, 22 ясли-багъру, 90 сагъшив-дуруччаврил объект, 81 фельдшертура-акушертурал пунктру, 120 километра шинал турбардал ва 6 километра газрал сетирдал, увкунни министрнал. Ва шинал дукӀукъуртал къадусса даврттугу къуртал дурну хъинну чӀарусса давртту цаймигу данар ккинссар ххибунни мунал. Цала ихтилатрал ахирдани Раюттин Юсуповлул даврил уртахтура суал лахьхьун дуллунни жавабру. ХьхьичӀа заманнул ДербентӀисса паччалукьрал музей-заповедникраву тӀайла дурккунни Дербент дуллан 2500-рил юбилейринсса хӀадур шиннаран хас дурсса Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал цалчинма вице-премьер Анатолий Карибовлул ккаялув шиннаралусса совещание. Микку гьуртухьунни Аьрасатунал Федерациялул чил хӀукуматирттал иширтталсса бейссе министерствалу чӀявсса ЮНЕСКОлул даврил комиссиялул жаваблусса секретарь Григорий Орджоникидзе, Аьрасатунал Федерациялул культуралул министерствалу чӀявсса паччалухрал культуралул тарих бурччаврил департаментрал директор Владимир Титнов, Ухсуннил Кавказрал ва Кьиблалул федерал округрайсса культуралул министерствалул управлениялул каялучи Татьяна Селецова, Дагъустай Республикалул культуралул министр Зарема Буттаева, Дагъустай Республикалул печатрал ва информациялул министр Азнавур Аджиев, Дарбантуллал администрациялул вакилтал, гӀалимтал ва экспертал. Совещание тӀитӀли Анатолий Карибовлул барчаллагьрал махру увкунни хъамаллуврах жула республикалитӀайла дуклакисса мероприятиялу чӀарав бацӀаврихлу. Григорий Орджоникидзел цала ихтилатра вучӀурчӀав дунни цала экспертный группа Дарбантлий бучӀаври мурадна хъанахъишиври Дарбантуллал къала, яъни крепость бакьин-бан кумаг баву. Му объект хъанахъиссар шалагу дунъяллун ирс. Дарбант му шалагу дунъяллул якьутри, жу мудангу чӀарав буссару ва хӀала буххавантӀиссару шикку дуллалисса давурттал ва укунсса хьуна бакьавурттувани тиннайгу чаччаннитӀайла дуккавантӀиссар увкунни мунал. Дагъустай Республикалул бакӀчинал хӀукмулин буну Дагъустаннал халкьунал шаир тӀисса цӀа дуллуну дур машгьурсса шаир, чичу ва драматург Сибирбак Кьасумовлун. Барча уллай буру Сибирбак МухӀаммадович 140-сса цӀала саврищал. ЧӀатӀий бурувани тихунмайгу цала творчестволину лакрал ва Дагъустаннул литература хъину равадан дуллалаву. Жу бусарду цӀусса хаварду.